Hello viewers, salam aru apni khan sob ke swagat kuri ase News Now te. Ami Imli Salaim Chen, itia headlines janai dibo. Sumi Hoho pra NSCN-U aru NSCN-K majote maramari hua opor mon dukh aru khushi napa janaise. Hoho pra Naga sipai khan ke Naga political samadhan nimite mili kena kam kuribole janaise. NPCC President K Thire pra janaise, NLA te opposition nathaka nimite galti khan thik kuribole kon bi nathaka hoise. Thire koise, itia laga halat jai thaka to Rio laga galti ase. Doctors aru nurses laga tanka June moina pra phasi kena thaka to 4 din bhitor te chari dibo koi kena Principal Director of Health and Family Welfare Nikre Kimao pra Monday din janaise. Assam Police pra Pakistan's Inter-Service Intelligence, ISI, aro terror outfit Al Qaeda pra Pradesh te hamla kuribole pare. Itu karan hoshiar aro savdhan thakibole janaise. Ekta night super bus Kohima pra Imphal jai thaka homoi October 19 phochor 7 baji ata nishina te Phezama osor te jui ulai kena julise. Manu to eku hua nai, kintu saman to bishi biya kuri dise. Aro itia details. Night super bus Kohima pra Imphal jai thaka October 19 phochor 7 baji aro adha baji nishina majote Phezama osor te jui ulaise. Sources hisab te driver pra bus to servicing center ekta laga osor te rukhai kena engine gorom hua pra thanda kuribole pani mari thakise. Itu homoi jui chutu ekta ulaise aro itu piche te jui to dangor hui jaise. Itu osor te servicing pipe thakia pra jui bujabole koshish kurise, kintu jui komti hua nai. Itu dikhi kena servicing laga malik pra fire department khan ke khobor kurise. Itu piche te tinta fire brigade gari ahi kena jui bujaise. Itu hadsa te manu kun bi jokhom hua nai, hoile bi saman bishi juli jaise. Hadsa laga opor te judge kuri ase koi kena jani paise. Night super cholai thaka la driver lo uthi kene ase. Sir, आप ये बस कैसे आग लगाए, आप बोल दीजिए। सर, हम क्योंकि वहाँ एंट्री किया, एंट्री करके आने के बाद में, थोड़ा आगे आने के बाद में थोड़ा धुआं आया। धुआं आने के बाद में क्या हुआ, पैसेंजर लोग ने बताया कुछ धुआं आ रहा है ऐसे वाला। मैंने क्या किया, गाड़ी रुक कर मैंने नीचे में देखा, सिलेंडर पाइप फाटा था और उसका शायद होगा बोल के मैंने भी बोला, "ये सिलेंडर पाइप फाटा है, उसका धुआं अंदर गया होगा," ये सोचा है मैंने। इसके बाद में कुछ नहीं होगा बोल के थोड़ा आगे आया, आने के बाद में थोड़ा धुआं ज़्यादा निकल गया। निकलने के बाद में क्या किया, ये यहाँ रुक कर मैं वो शीशा तोड़ के पानी लगा दिया, पानी मारने शुरू कर दिया। मतलब हम दो तीन आदमी ने किया, करने के बाद में बिल्कुल नहीं सका। नहीं सकने के बाद में जो सर्विसिंग, जो गाड़ी धुलाई कर रहा है वो लड़का साथी जो, उसने मतलब फायर ब्रिगेड को फ़ोन किया। फ़ोन करने के बाद में साहब लोग आया, साहब लोग आने के बाद में सब सामान निकाल के साहब लोग ने बहुत मदद किया, बहुत मतलब जलने से, पूरा गाड़ी जलने से उसने बचा दिया। बस इतने ही, हम लोग को कुछ मालूम नहीं। ये कैसे हुआ आपको मालूम नहीं? कुछ मालूम नहीं। Ami khan etiya yate uthi ase, etiya bi investigations khan chuli ase. Ami khan yate driver laga kotha toh huni loise. Aro etiya yate kina kina hoise etu khan sob bi press release karne ami khan etu fire department laga pra rukhi lobo. Etu report lobole karne ami camera person Kevili le Metha lore, ami Moatumjin Pongener, NLTV, Nagaland TV karne. Interlocutor AK Mishra aro NSCN-IM majote official round kotha phatiate samadhan karone eku ulabole para nai. Khobor hisab Union Sorkar phal pra bhabna kuri kena kam kuribole 2 moina mangise. Itu laga report hisab Naga group khan ke agreement bonabole thakia to diri hobole bi pare. Hoile bi center pra Naga groups khan, Naga flag constitution aro Naga jati thaka mati khan ekta bonabole mang kuria to mana kura nai. Kintu poila laga center pra kua agreement khan sai kena ahise koile NSCN-IM pra bharosa nathaka hoise central sorkar opor koi kena janaise. Sumi Hoho pra ekta press release te factional clash NSCN-U aro NSCN-K majote larai hua opor te condemn kurishe. Larai to NSCN-K laga K Hoyi Camp Dimapur te hoishe. Press release te Sumi Hoho pra Pradesh laga alag alag Naga political groups ke ekta ekta majote mara bachi kura to misa mishi jhamela ase koi kena janaishe. Nagaland Pradesh te sob Naga manu khan Indo-Naga political issues opor peaceful solution joldi para anibole koshish kura majote eneka jhamela ula opor te condemn kurishe. Sumi Hoho pra sob Naga political groups ke ekta ekta majote larai nakuri kena Naga political groups khan ke Naga political issue opor te mili kena hal ulabole janaishe. Nagaland Legislative Assembly te opposition party nathaka to galti khan sabole party nathaka hoishe. Itu opor Nagaland Pradesh Congress Committee laga President K Therie pra janaishe, NLA te representative nathakia to Chief Minister Neiphiu Rio to kun pra desh chulabo bhabna kuri ase. Monday statement te Therie pra koishe, Rio to itia to nijor pra nijor ke galti dibo lagibo. NPCC pra aro Chief Minister pra justification dia te koishe, itu opposition-less United Democratic Alliance joldi Naga peace solution anibole bana to misa laga kotha ase koi kena hataishe. NPCC aro koishe, Rio pra desh te promise kua aro kam kuribo koi thaka khan sob to misa ase. Aro ahibole laga din te galti sob to Rio laga opor thakibo koi kena janaishe. Principal Director of Health and Family Welfare Department laga Principal Director pra Nikrele Kimao pra Monday te sob doctors aro nurses khan ke 4 din bhitor te tanka dibo koi kena janaishe. Health workers kon jua sal laga November moina te recruit kurishe COVID-19 khilaf larai kuribole. Tai khan ke itu sal laga June moina pra tanka pa nai aro health workers khan pra itu opor te sorkar ke khushi napa janaishe. Kimao pra janaishe, health workers laga tanka to Treasury and Finance Department pra authenticate kura pichete 1 din 2 din bhitor te tanka to dibo koi kena janaishe. State Nodal Officer for Meteorology and Additional Director, Soil and Water Conservation, K Kikheto Showe pra October 14 te Indian Meteorological Department visit kurishe, Mausam Bhavan, New Delhi te. Tai ja samay alag alag division heads pra tai ke swagat kurishe. Aro diktar chuli thaka opor te Pradesh laga bhal aro suraksha opor batchit kurishe. Tai khan pra ekta Doppler radar weather station Kohima te dalibo aro ekta automatic weather station Kohima helipad te dalibo koishe. Kiphire aro Mokokchung te Agro AWS network soil moisture aro soil temperature sensors install kuribo koishe. IMD officials pra aha homoi te modern technologies aro alag program khan bi dibo koishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra Eid Milad un Nabi kun manu itu manai ase, tai khan ke mubarak janaishe. Eid Milad un Nabi to Prophet Muhammad laga janam din mana ase. Rio pra tweet te koishe, itu occasion mani thaka aro tai khan laga ghor manu sob ke khushi aro ashirwad anibo koi kena akha kurishe. Ekta Zomato customer pra janaishe, tai Hindi kotha najana pra tai ke misa koa manu matishe. Tai pra koishe, Zomato delivery executive pra tai ke Hindi shikibi koishe, kile mane Hindi to national language ase. Itu customer laga naam Vikash ase, aro tai pra executive logot conversation thaka opor screenshots kuri kena Twitter te share kurishe. Etu screenshots te Vikash tai laga order opor digdari samna kura thaka jani paishe. Zomato chat support executive pra Vikash ke koi, tai khan restaurant ke panch bar khota kurishe, hoile bi bhasha laga digdari samna kuri ase koi kena. Etu te customer koi, etu to tai laga concern nohoi. Zomato pra customer laga concern opor resolve kuribo koshish kuri ase koate refund mangi kena koi, jute Zomato Tamil Nadu bhasha te thakile kunba manu ke hire kuri kena thakile bhal hobo. Etu ke jawab di kena executive pra koi, Hindi to national language ase. Etu pra sob manu Hindi to olop to jani kena thakibole lage. Etu piche te Vikash laga post viral hui jai aro janta khan pra Zomato executive ke slam kura shuru hoi aro tai opor action uthabole mang kure. Zomato care pra customer laga tweet ke respond kuri kena hadsa ke unacceptable mate. Olop samay age Vikash pra mang kura public apology pura kuri kena maaf mangishe. Dravida Munnetra Kazhagam MP Senthil Kumar pra bi Vikash laga tweet share kuri kena Zomato ke itu mamla saf kuribi koi kena binti kurishe. Central Board of Secondary Education pra CBSE Class 10 date sheet 2021 to 22 laga term 1 examinations ulai dishe. Timetable hisab te CBSE Board Exams 2021 to 22 term 1 class 10 karone November 17, 2021 pra shuru hubo. Aro minor subjects laga date sheet bi juldi ulabo koi kena janaishe. CBSE date sheet 2021 to 22 class 10 karone term 1 to cbse.gov.in te pai jabo. Term 1 examinations to MCQ format te ase. Aro students khan laga nijor schools te porikha lobole ase. Notice te ulai dia hisab examination to offline hobo. Aro students khan OMR sheets pen pra fill kuribole ulabo. Examination opor pura instructions board pra notice ulai di kena thakate pai jabo koi kena janai dishe. Indian Army pra choita Pakistani Lashkar-e-Taiba atangvadi ke murai dishe Rajouri sector laga jungle te. Aro 16 Corps troops pra itia bachi kena thakia tinta charta atangvadi khan ke hatia kuribole kam jai ase. Nota Indian Army laga mot hua pichete Chief of Defence Staff Gen Bipin Rawat pra October 16 te Rajouri jungle te jaise. Tai ja karan to local commanders khan ke chuli thaka atangvadi laga operation opor te batchit kuribole jaise. Khobor hisab, 9-10 June nishina Pakistani atangvadi jua 2-3 moina pra Rajouri Poonch district border te ghusi thakia dikhishe. TMC leader Babul Supriyo to Lok Sabha Speaker Om Birla laga ghor ponchi kena BJP MP pra formally resign kurishe. Supriyo to BJP chari kena Trinamool Congress join kurishe. Tweet kuri kena Supriyo pra Speaker Om Birla ke dhanyabad janaishe, tai ke Tuesday 11 baji te MP pra formally resign kuribole samay dia karan. Supriyo koishe tai pra berth, perks nohoile bi MP hua laga salary ke nasai, kile mane tai itia to BJP laga hissa hi noha hoishe. Tai pra August moina te Minister of State for Environment, Forest and Climate Change pra resign kurishe. Ekta lamba Facebook post te tai janaishe, politics chari di ase aro alag political parties te shamil nakuri kena team player nishina hi thakibo. Itu kotha koi kena olop samay te Supriyo to TMC join kurishe. Itu opor Supriyo janaishe tai politics te wapas aha to Bengal ke serve kuribole ekta moka ase. আমার মনে হয় যে আমি রেজিগনেশন লাইফে আগে 21 বছর বয়সে স্ট্যান্ডার্ড চার্টার্ডে কাজ করতাম, তখনও স্ট্যান্ডার্ড চার্টার্ড থেকে রিজাইন করে পালিয়েছিলাম। কেউ সাপোর্ট করেনি, বাবা মাও করেনি, ফ্যামিলিও করেনি, বন্ধুরাও করেনি। তো আমার যেখানে আমার মন যেটা চায় বা হৃদয় যেটা চায়, আমার মনে হয় সেটা, যেমন অন্যান্য মানুষ ডিসিশন নেওয়ার রাইট আছে, আর আর এর বেশি কিছু বলার নেই। আর যে দলের জিতেছিলাম, thank you, তুমি অ্যাকনলেজ করলে যে আমি লড়াই অনেক করেছিলাম, জিতেছিলাম। সেই দলে যখন আমি আর নেই, তখন পার্লামেন্ট সিটটা অনৈতিক মনে হয়েছিল। না, এটা আমি আপনাকে বলেই দিতে পারি। যদিও, দেখুন, তৃণমূলে জয়েন করা খুব সিম্পল ব্যাপার। আমি whole heartedly politics ছেড়ে দিয়েছিলাম। Joint Military Exercise Yudh Abhyas 2021 to Indian aro US military pra Joint Base Elmendorf-Richardson Alaska te loishe. Itu 14 din laga bilateral exercise rakha to duita desh laga sipai khan ekjun ekjun ke information, ideas aro concepts janai dibole rakhishe. Itu exercise laga manzil to enhancing understanding, cooperation aro interoperability ase. 40th Cavalry Regiment US Army laga Pehla Squadron Airborne to Yudh Abhyas 2021 te hissa loi ase. India ke to 7th Madras Infantry Battalion Group pra represent kurishe. Lakhimpur violence case te napai kena thaka charjun ke police pra giriftar kuri loishe. Police pra itu charjun to Samit Jaiswal, Shishupal Nandan Singh aro Satya Prakash alias Satyam Tripathi ase koi kena janaishe. Police pra itu charjun ke giriftar kuri kena case opor sob milai kena aatjun ke giriftar kuri loishe. Police pra koishe Satya Prakash alias Satyam laga hatia pra revolver ekta paishe. Senior Prosecution Officer SP Yadav pra koishe Shekhar Bharti ke 14 days karone police custody te rakhibo aro tai laga hearing to Wednesday din te lobo koi kena police pra Union Minister Ajay Mishra laga bacha logote Ashish Mishra, Luvkush aro Ashish Pandey ke bi giriftar kuri kena ase. Uttarakhand te 24 ghanta barish gira karne Monday sham te Mall Road to pura flood hoi jaise. Chalti River Champawat te ekta under construction bridge banai thaka to barish dangor hua pra loi jaise. Prime Minister Narendra Modi pra Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami ke Tuesday te pradesh te barish bishi gira pra itu halat opor kam bhal kuribole jabole nimite kotha patise. Chief Minister pra sob halat laga jankari dia karan PM pra modot dibo koise. हो गया पूरा। अच्छा। पूरा तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है यहाँ पे। सब गाड़ी वाड़ी रोक दी गई, अलर्ट जारी कर दिया गया। अब घर भी नहीं जा सकते हैं, होटल में भी नहीं रुक सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि प्राइस उनका वही है, वो कह रहे हैं कि हमसे कोई मतलब नहीं है। तो अब देखेंगे कहाँ कहीं ढूंढ रहे हैं कुछ। बहुत डरावना है। डर बहुत ज़्यादा लग रहा है। External Affairs Minister S Jaishankar pra tai laga counterparts US, Israel aro UAE logote quadrilateral meeting thakia to bhal pra khotom hua janaise. Itu meeting to economic aro political cooperations Middle East aro Asia te barabole karone thakise. Mr. Jaishankar to home nations Foreign Minister Yair Lapid logote Monday din virtually meeting te shamil thakise. US Secretary of State Antony Blinken aro UAE Foreign Minister Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan bi itu virtual meeting te thakise. Aro taikhan charta leaders to region laga opor te kotha khan patise. Mr. Jaishankar pra koise meeting to bhal pra jaise aro eki logot mili kena economic growth aro global issues opor te kam kuribo koise. Lawyer ekjun ke manu pra banduk mari kena morai dishe Shah Jahanpur District Court, Uttar Pradesh, Monday te. Morai dia manu ke bi giriftar kurishe koi kena jani paishe. Sources hisab, Advocate Bhupendra Singh, Jalalabad Tehsil pra District Court Office te clerk ke alag case khan opor khota kuribole jai thakia samay banduk mara laga awaz hunishe aro lawyer laga mot hoi kena thakishe. Lawyers khan pra suspect ke giriftar kuribi koi kena andolon rakhiate police khan olop ghanta bhitor te ekjon manu ke giriftar kurishe. Senior Uttar Pradesh police officer Prashant Kumar pra koishe, etu case to CCTV footage sai kena advocate ekjon ke giriftar kurishe aro tai pra nijor laga galti manishe. का ये कथन था कि वो चूँकि इतने दिमागी रूप से परेशान थे कि उन्होंने तय कर लिया था कि ये घटना वो करेंगे ही। और उसके बाद फिर शायद हो सकता है कि बचने के इरादे से वो अपने बस्ते पर आकर बैठ गए। चूँकि इनके जो परिजन हैं, उन्होंने तहरीर दी थी, इसमें नामज़द थे ये, तो इनको पूछताछ के लिए लाना था। नियमानुसार उनको पूछताछ के लिए लाया गया कचहरी परिसर से, और जब लाया गया तो ये जब ब्लड स्टेन मिला तो ये बहुत क्लिंचिंग एक साइंटिफिक एविडेंस है, जिसके आधार पे उनसे पूछताछ हुई तो उन्होंने इस घटना को किया जाना स्वीकार किया। Prime Minister Narendra Modi ke anguta chap likha pura nathakia manu koi kena tweet ekta te hali dishe. Karnataka Congress pra Kannada te tweet kuri kena koishe, Congress pra schools to banaishe, hoilebi Modi to school ketia bi ja nai. Etu tweet te manu bishi pra Modi ke personal attack ase koishe. Karnataka laga Congress pra etu tweet hatai di kena mon khushi noha janaishe. Etu kam to novice social media manager laga kam ase aro koishe, etu to uncivil tweet ase. Karnataka Congress civil DK Shivakumar pra etu controversial post hatai di kena koishe, political discourse laga civil and parliamentary language te etu kam to ekdam khushi napabole laga ase. Colin Powell, USA laga former secretary, COVID complications pra 18th October te murishe. Colin Powell to myeloma, plastic cells laga cancer aro Parkinson laga bimar bi thakishe. Tai to 84 sal thaki kena murishe koi kena jani paishe. Colin Powell to USA laga first black Secretary of State thakishe aro tai ke highest ranking black public official koi kena mani thakishe. Colin Powell mura laga to tai laga khandan aro itia thakia aro purana leaders khan mon dukh janaishe. Dear viewers, apni khan sai thakishe News Now. Itu khobor khan loi kena samachar yate khotom kuri di ase.